Taws peb noj mov tag peb yuav mus tsev, peb yuav mus rov qab mus txiav na. Peb rov qab mus txiav tom roob. Eev ob rab li. Hmoob mas rab no yog me kwv eev thaij. Taj mus kiv no tshee tshee os. Peb rov qab mus txiav tom saum roob. Kuv cov me niam thiab cov me txiv txhua leej txhua tus. Hmoob ces tsis khwv ces tsis tau noj li na. Peb txuj kev no mas thaum twg mas nyuaj tshaj li os. Ntau zov liab ploog li tau nyias li tsis muaj twg hais yeej os. Hais no, mej tsis ntsib mej sim noob hauv YouTube me. Ob, peb txiav ntoo, peb txiav taws zoo no li xwb. Txiav taws tsis muaj taws peb txiav zoo no li xwb lauj. Peb tas, peb txob tom ob tug.